Yang bersih enggak? Yang bersih. Yang ini celok. Iya itu yang itu mas. Kosong-kosong ya. Kosong-kosong. Kursinya dipasang. Kursinya dipasang dulu, dibersihin nanti buat duduk. Kursinya dibersihin nanti buat duduk. Kursinya dilap tuh kotornya. Mau kemana? Ya ada ini. Ada apa sih? Ada ulu. Itu burung. Mama pakainya Anda itu. Hah? Pakai punya Anda. Anda mau kemana? Anda mau kemana?